Assalamu alaikum mekendeşler, Malumat Gezici kanalının görüşçüleri. Bugün 31 Eylül 2021 yıl. Bişkek'teki avtarınakta satılıp satkan avtaonlar tartıp görüştüm. Cırdı Toyota Avensis'ten başlaydı tuğandar. Avensis yıl 2008, abiyomu 1.8, benzin, karıpkası, mekanika, telefon nömeri. Tileke karşı bağısı yazılmaptır. Salон olsa kara tüte trapışın eken. Maşinen sırtkı kuzu ovalı, çakşı tazaken. Toluk malumat alış için gösterilgen telefon nömerge çalıp baylanışka çıksanızlar bolot. Biz bol solantabız. Bu yerde Toyota Corolla Versa. Жылы 2002 1.8 объем 1 хозяин дейт, телефон номери. Коробкасы автомат экен. Тилекке каршы баасы жазылбаптыр. Salon olsa kara tüstü. Karabkası avtomatken. Zirde Toyota Avensis. Cılı 2003 1.8 abiyon bası 6900 dolar. Telefon nömeri. Karabkası avtomatken. Maşine sırtkı kuzu oval jakşıken tazaken. Жерде Subaru Legacy. Бул 5. Алмат Казын, объёмы 2.5 7800 кен. Телефон номери. Пробег 100 000 кен. Aşte sırtka al, jakşıken. Salon olsa kara kojun iken. Monitor orken. Aşte sırtkı kuzu al, jakşıken, tazaken. Zirde Audi A4. Пробег 170 000, жылы 2001, 2 объем кен, коробкасы автомат, телефон номер жол кен, тирек кашы. Машинен сырткы абал кузуу жакшы кен. Объем 2 кен. Ассаламу алейкум, андай сөйгө жакшы. Машинен стратегия дайын. Мына тоғандар көріп тұрғансыздардай салоны жақсы тыққан, жақсы шығарылған машина деген. Қанша сұрап отырсыз, шеф? 3700 доллар сұрап отыр тоғандар. Жасай тұрған жерлер бар ба? Машина есіне. Жасай тұрған жер осы. Кузовында да басқа жері нормал. Қаншам осы косметикада. Жақсы. Ал телефон номеріңізді айтып қойыңыз анда. Қағазда жолдың.
bırak da bağırsın dedik. Var mı? Haa, var ki ne anladın? Ünattıkanlar. Moğol telefon nömerge baylanışa çıkıp sülürsünüzdür, baylanıştanızlar bulut. Maşte, çakşı taza maşte gel. Beliniz bak ya, ezin tavamız bugün. Biz bol solan tavuz. Zirde Toyota. Пробег 229 мүмкін, жылы 2000, объемы 2, басы 4500, телефон номері. Салон, тәртектелі, салон өліп, мұнда сіз жасы. Машинес тәртек етейіне? Машинес, жасайтыған жерлер бар бұл? Жоқ, жасайтыған жер жоқ. Бензин бұл айдаш жүрмейді? Бензин бұл айдаш керек ола. Жақсы, таза машинені. Мұна туғандар көріп тұрғанстардай, салоны таза екен, жақсы тыққан қаралған машина деген екен. Қаншаға бересіз? Болыш басы қанша болады? 4300 болады. Болыш басы 4300 деп. Болыш басы 4300. Машина сыртқы кузов ол жақсы екен. Таза машина деген екен. Басы 5500 екен. Жылы 2003, 2 куб. Каравказ автомат, телефон номері 559-34-13-15. Возможен. С моей доплатой дейді. Обмен возможен деп жазған ба сөйтін. Машина сыртқы кузов ол жақсы екен. Таза екен машина. Салон осы қара түсті отырыстар трапысын екен. Коробкасы автомат екен. Бұл жерде Мерседес 213 кузов рестайл. Пробег 280 000, жылы 2001, объемы 2. Сұраған басы 4000 доллар екен, телефон номері. Коробкасы автомат екен, салон тәртіп етейін. Саламу алейкум, қандай сәке, жақсы ба? Машина сұрап келді ау? Келіп жатыр ғой. Қаншаға берейін дейді тазанан? 3700 бола тұрған жері. Бола тұрған жері 3700 екен тұрғандар ма? Салон көріп тұрғанстарда таза тыққан екен салон. Пробег 287 мың екен. Жазай тұрған жерлер бар ма машинаңыз? Жоқ, қырқ айдаш керек. Бензин құйылы айдаш керек дейді. Машинаның сыртқы кузов оғалын байқаңыздар ма? Жақсы машинадан екен. Бұл жерде Малымат Кейзи деген YouTube-та канал. Жерде Golf. Жылы 2004, басы 4200 екен, телефон номері. Объемы 1.6 екен. Коробкасы механика екен, салон қара түсті екен. Машинаның кузовы ол жақсы екен. Таза машина деген. Жерде Golf. Golf 4, жылы 2004, коробкасы автомат, 1.6 объем, басы 4500, телефон номері 705-99-07-99. Машинаның сыртқы кузовы ол жақсы екен.
Salon olsa kara tüste oturuşlar trapışınken karıpkası avtomat. Nerede Honda Stream? Жыл 2003, эки кабион, басы 4500 экен. Телефон номери 709-91-38-18 экен. Салон кара түстө. Mazda Demio жылы 2003 пробег 250 000 экен, 1.5 миллион, басы 3700. Телефон номери, ушул телефон номери байланышка чыгасыздар. Машинанын сырты кызыл. Жакшы. А, бул жерде. Бул катарда машинелерди тартып кетейинчи дагы. Golf 4. Жыл 2002, пробег 195 000 экен. 1.6 объём, коробкасы автомат, басы 4900, телефон номери 509-44-11-39. Машинанын сырткы кузов абалы жакшы экен. Жакшы каралып миндилген машина экен. Салон болсо кара түстө. Коробкасы автомат. Машина жакшы экен. Жерде Mercedes 211 кузов. Пробег 331 000. Ой, 334 000. Жылы 2004, 3 эки кабион, басы 5000 доллар экен. Телефон номери 702-07-20-19. Дизель экен. Коробкасы автомат. Салону ачык серый түстө, кожаный салон экен. Mercedes 200 E, жылы 90, коробкасы механика, объём 2, басы 3800, телефон номери. Гаражное хранение, состояние отличное. Зынк деп жазып койду. Зынк машинанын кузовун айланып тартам. Байкаңыздар. Салону темная синий экен. Отуруштарына чехол кесип койуптур. Жерде Mercedes S203 кузов. S320, жылы 2000, пробег 278 000, объем 3.2, басы 6400, телефон номери 555-72-24-36. Салон кара түстө, трапосун экен. Машинанын сырткы кузову абалы жакшы экен, таза экен. Мотовунда мындай люк бар экен.
жер рекорд. Жыл 2003 автомат, эки объем, басы 5800, телефон номери. Көрүп турасыздар, ушул телефон номери байланышка чыгасыздар. Машина сырткы кузов абал жакшы экен. Таза көрсөн экен. Салон болсо кара түстө, отургучтар комбинированный кожа экен. Мультироль, монитор да бар. Жерде Mercedes 211 кузов. Жылы 2004, 26 объем, коробкасы автомат, басы 7800, телефон номери. Авто без вложения деп жазып коюптур. Машинанын сырткы кузов абал байкаңыздар. Машина сырткы кузов абал жакшы экен. Таза машина деген. Салон болсо кара түстө кожаный салон экен. Монитор бар экен. Рулю мультируль экен. Бул жерде дагы бир сешка турат. Ушу сешканы тартып туруп токтотайын. Жылы 2000. Коробкасы автомат, 26 объем, басы 5200, телефон номери. Салон болсо отургучтары тряпочный кара түстө экен. Бул Audi да тардеенчи мейли. Ушул Audi'си Audi акыркы болсун. Audi A4 пробег 16 коптор. Жылы 2003, 24 объем, басы 5000 доллар, телефон номери. Машинанын сырткы кузов абалы жакшы экен, таза экен. Көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. Салонун кара түстө отургучтары тряпочный экен, коробкасы механика экен. Туугандар, видеого лайк басып, каналга катталыңыздар. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта болуңуздар.